Kơkuh bơni mĭt wa ƀing gơyut, rơkâo bơni mĭt wa ƀing gơyut, čơkă tui lăng mơ̆ng pơdah rup tơlơi čri mơ̆ng kông pơdah rup Việt Nam. Anai mĭt wa ƀing gơyut, rĭm kual lŏn anih ƀing ta, hơdip amăng kual lŏn boh hră et, nanao hmâo tơlơi tui hơjăn, adoh bă tơlơi tui anŭn, kiăr đĭ gơñu jing anăn pơtưm nanao gleh tơnap. Bruă djă pioh anăn pơtưm anŭn či gleh tơnap, hơtưm đang hma rơkuah, amăng hơtưm kriăng čư̆ pir ƀơi Bắc Kạn, tui hmâo gum djru gah ala lŏn ayuh adih, pioh brơi, brơi ri hơtưm rơkuah kơjăp hiam klă. Miến Jong Bắc Kạn, Miến Jong Côn Minh, nanao anăn pơtưm mơta triam, khul tơpul mơ̆ng ană plơi Tai Nông Mông, Jao, hrơi mlam tui hmâo wai lăng kiăr đĭ, mrĕč mơ̆ ană plơi wai pioh, anăn pơtưm Miến Jong Bắc Kạn, ƀôdah Côn Minh, sa pơđĕč kơtang, pioh ba nao dêh čar lĕ pơhmutu kiăng hrăm tơña. Tháng 1 năm 2023, tại cộng đồng người Việt ở Cộng hòa Séc. Sa blan thŭn 2023, ƀơi khul tơpul mơnuih Việt ƀơi Cộng hòa Séc. Canh măng với miến đây ạ. Món không thể thiếu được trong bữa cơm tất niên. Anai lĕ triam ƀơ̆ng sang mơi tơkơn biă hăng lĕ sa lĕ rơbŭng hăng lĕ miến, triam ƀơ̆ng tui kơƀah amăng tơlơi ƀơ̆ng huă kru krua mơnuih Việt Nam. Kâo ngă juăt hăng lĕ miến Hàn Quốc dơ̆ng lĕ mơnuih djăp ƀing ta hrăm sơkă ƀơ̆ng hŏ. Triam anai lĕ čơmian, lĕ rơmuăn, kơdŭng lĕ čĭ kiam djơ̆ hơdip dơ̆ng lĕ hiam biă. Lĕ hrup hăng pơrơniu anai juăt pla ƀơi djuai mơnuih Tai amăng kual čư̆. Sĭt nik lĕ klă hiam, lĕ pơjing mơta triam ƀơ̆ng anai. Anai lĕ blĭ miến ƀơi Tai Hoan, mơta triam lĕ pơkă Bắc Kạn, lĭm ƀao sa mơta triam hiăp tŭ, tui bơyan sĭ pơtao pơ EU amăng thŭn 2020 ră anai. Tŭ amăng kual lĕ gah yŭ Đông Nam Á. Bắc Kạn hmâo anih lĕ čư̆ kơtư, jing lĕ hmâo ƀuh pla phŭn lĕ pơrơniu, bruă ngă pla anai mơ̆ng thŭn 1965. Từ ngày trước thì gia đình tôi rất là nghèo, có bảy chị em gái. Bố mẹ cũng không Mơ̆ng truh hmâo sang anŏ kơ hmâo čuh djŏ tơi đah bơnai, lĕ sang anŏ rin biă. Thì là mà là bản thân rất là khát khao để thay đổi. Amĭ ama kơ ƀu hmâo prăk pioh brơi kơ lĕ djŏ tơi mơ̆ anai hrăm hră. Làm kinh tế ở tại gia đình. Kâo lĕ čang kiăng pơplih tơlơi hơdip, kâo pơm sĭt ngă pơjing ƀơi sang anŏ. Có một cái sự quyết tâm, mà sự quyết tâm đấy Hlâo kơ ngă bruă hơget anŭn lĕ kâo kiăng gir kơtưn. Thành công. Đấy là một cái phương châm sống của chúng tôi. Từ cái ngày rất là Hăng tơlơi gir kơtưn anŭn kiăng hmâo tui, anai lĕ tră mơneč hơdip mơ̆ng kâo. Bữa cơm. Thế nhưng mà cũng không khó. Bản thân Mơ̆ng anet lĕ kâo pơmĭn lĕ hmâo sa asơi huă, samơ̆ ăt ƀu hmâo. Thay đổi cái cuộc sống của nhà nông. Pơmĭn rŭ prŏng lĕ ngă hơget anŭn, kiăng pơplih tơlơi hơdip mơ̆ng mơnuih ngă đang hma. Sống ở trên vùng cao, phương tiện Plơi pla ƀing gơmơi lĕ ƀơi kual čư̆ dlông, lĕ rơdêh nao rai gleh tơnap. Về tiếp cận các công nghệ thì cũng rất là hạn chế. Gah lĕ čĭ kiam hăng công nghệ ăt kơƀah tơdu. Khát khao được làm thay đổi và thay đổi Yua anŭn lĕ kâo čang kiăng pơplih. Tạo cái công ăn việc làm cho Pơplih kiăng pơjing bruă ngă kơ ană plơi, hăng ană plơi amăng kual tơm tiar. Lân cận, tôi đã quyết định làm một cái gì đấy thì thực sự là Kâo gir kơtưn ngă, gir kơtưn ngă tui, kiăng ngă djơ̆ tơlơi kơčăng ngă pơdrŏng. Ngày xưa cha ông để lại ấy thì là cái nghề miến dong ấy, các cụ thì ngày đấy chỉ có Amai lĕ Nguyễn Thị Hoan, khua kơ̆ng bruă hợp tác xã Miến Jong Tai Hoan. Hlâo adih lĕ ơi ama pioh glĕ lĕ miến anai, lĕ hơdôm ơi kiăng pơñă, hăng hơtŭk kiăng mă tơpŭng, kiăng pioh lĕ mă amăng yua kơƀah rơmuăn. Hlâo tơ ơi ama mơñă miến, samơ̆ rơkiao rơblan rơbiăng črăn lui hĭ. Lĕ mơ̆ng lĕ ngă pơkra pơrơniu anai ngă pơjing, sĭ ƀu tui ƀu hmâo blơi. Sa kra bruă ngă lĕ miến pơrơniu ƀơi čar Bắc Kạn, lĕ hmâo ƀuh ƀơi anih lĕ Côn Minh, yua anŭn lĕ amĭ ama kâo rơwe hlak anŭn kơnơ̆ng kơ ngă hợp tác xã. Yua pla phŭn lĕ pơrơniu, kơsem dlăng tơpŭng, tui pơkŏ pơjing hợp tác xã. Hlak anŭn lĕ kơnơ̆ng ngă hăng tơngan đôč, rơnŭh lĕ ƀu hmâo lu. Kâo kiăng lĕ pơčuai bruă ngă mơ̆ng amĭ ama pioh glĕ. Tui pơjing mơta triam anai jing triam ƀơ̆ng, pơplih tơlơi hơdip sang anŏ hăng mơnuih tuai. Pioh dơ̆ng pioh ơi sơmian lĕ kiăng hmâo sa hơget anŭn lĕ pha ria. Mơ̆ng anŭn lĕ ƀing gơmơi hơduah mă brư̆ pioh pŏk rhaih kiăt đĭ lĕ phŭn pơrniu. Phŭn pơrniu ăt dưi hmâo ană plei amăng tring kiăt đĭ mơ̆ng anai lu, dưi hmâo pơkơjăp lĕ djơ̆ hăng yŭ tê ƀôn lan, amăng mơta triam tui hơdră hữu cơ. Hơđong kơjăp phŭn mơta triam pơdjŏp tơlơi kiăng ngă pơjing. Djơ̆ hăng tơlơi thâo ngă pơjing mơ̆ng tơm anih sơmtrô hợp tác xã. Mơ̆ng hrơi Hoan pơkŏ pơjing sang anŏ, dua ung mô̆ lĕ riêng kơ tơ̆ng bruă pơm sĭt tui ngă bruă ơi ama, ung mô̆ kâo pơmĭn lĕ dŏ hmâo tơlơi dưi, lŏn ala djơ̆ tê djơ̆ hăng bruă pla pơrniu. Ala lŏn ƀơi lĕ kŏn ƀing nari, lĕ hmâo lŏn hiam rhaih, lĕ mơnuih lĕ set. Yua bruă hơget lĕ mơ̆ kâo ƀu kiăt đĭ tui phŭn anai. Từ đó, nghề trồng dong và làm miến hồi sinh mạnh mẽ. Mơ̆ng anŭn bruă pla phŭn pơrniu, pơkra miến, rŭ tơgŭ kơjăp kơtang. Tơlơi dưi pơplih, tơlơi hơdip mơ̆ng ană plei djuai ania Tây Bắc Bắc Kạn pŏk rê. Cái ngày đấy là bà con trồng cũng khá nhiều rong giềng. Nhưng mà bà con bán Hrơi anŭn lĕ ană plei lĕ pla lu pơrniu samơ̆ pla sĭ tal sa lĕ nua mơ̆ng 40.000 truh 50.000 prăk sa kĭ đôč. Hăng anŭn lĕ kâo pơmĭn lĕ tơlơi mă plih công nghệ, ngă tui ƀơi mơ̆ kiăng pơjing brơi tŭ yua hloh. Mơ̆ng anŭn lĕ pla pơrniu lĕ pioh lĕ triam mai amăng čư̆, pioh kơtik, pơdah lĕ mă tơpŭng. Hlơi anŭn lĕ triam mai ngă tơngan ƀu hmâo tŭ yua, dua ung mô̆ kâo rơp črŏng blơi triam mai. Mai ăt lĕ hmâo mơ̆n đôč, samơ̆ hlăk anŭn lĕ sa hrơi tơm krah, ƀing gơmơi blơi triam mai kơtit lĕ 200 truh 300 tấn sa hrơi. Mơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ kiăng ngă kơnơ̆ng mơ̆ng 4 truh kơ 5 tă. Anŭn lĕ tơlơi pơplih pioh hơdră mơneč ngă pơjing, mơ̆ ƀing gơmơi dưi hmâo tŭ yua hloh. Tơdơi mơ̆ng kâo pioh công nghệ phrâo mŭt nao ngă lĕ, nua pơđĭ 50.000 prăk jing lĕ 1.200 phrâo prăk sa kĭ. Giai đoạn thứ nhất thì là lúc đấy là tôi không có thu mua mà chỉ có một số người người ta làm. Pioh pơplih công nghệ ƀing gơmơi đuaĭ rơgao pă črăn. Črăn sa lĕ ƀing gơmơi ƀu hmâo hrui blơi, kơnơ̆ng kơ pioh ƀiă mơnuih arăng lĕ ngă amăng lĕ 5.000 prăk đôč. Mơ̆ng anŭn lĕ kâo pơm sĭt blơi triam mai. Lĕ mơ̆ng 5.000 prăk kâo ngă hmâo pơđĭ lĕ nua 1.200.000 prăk. Lĕ hăng rơnuh anŭn kâo ăt ƀuh aka ƀu tŭ gưt. Kual lŏn lĕ hmâo lu, kâo ƀuh lĕ kiăng ngă dơ̆ng lĕ hmâo pơđĭ triam mai hloh. Mơ̆ng 1.200 prăk truh kơ 1.500 truh 1.600 prăk sa kĭ. Ră anai lĕ triam mai kâo ră anai lĕ phrâo hloh, tui tơlơi ngă pơjing hmâo rơnuh rơmă hloh. Hmâo hơdôm lĕ anih sĭ mơdrô, kâo blơi lĕ 3.000 prăk amăng lĕ sa kĭ boh. Pô thŭn mă 2.500 prăk truh kơ 2.000 prăk amăng sa kĭ ăt hmâo, mơ̆ng anŭn pơjing mơta triam kơ anih anăm. Đổi mới liên tục, cập nhật công nghệ máy móc và quy trình sản xuất tiếp tục. Pơplih phrâo nanao, kơsem lăng triam hing triam mai, hăng rơviêng črăn ngă pơjing dưi hmâo amai Hoan, hăng ană plei pơtruh ngă. Để mà có được một cái sản phẩm chất lượng thì cái thứ nhất là tôi phải luôn luôn quan tâm đến cái vùng nguyên liệu. Và hiện nay thì Pioh hmâo sa mơta triam klĕ hiam, tal sa lĕ kiăng dơr mĭn truh kual anih triam kơnăm. Hăng ră anai ƀing gơmơi glăk pơčuai hăng hơdôm ƀao ƀơi tring ƀing gơmơi ƀơi nari. Tal sa lĕ pơčuai hăng blơi triam, kol kă nua klă kơ ană plei hăng kơjăp ngă pơjing. Tơlơi hmâo pha ria lĕ yua tơlơi thâo mơ̆ng ngă sang anŏ hăng ngă pơkra miến. Hăng lĕ kơ mơnuih tuai ƀuh pơdah yua hơget, ƀuh hmâo lĕ rơun, čơmian, rơmuăn. Hăng hmâo ƀâo hiam pha ria. Gah mơneč ngă pơkra brơi ñu lĕ čơmian hiam. Bruă ngă anai lĕ tơlơi ngă. Tal dơ̆ng lĕ kiăng kơ kơsem lăng mơta bruă, ƀu yua ayuh adơi krô kơtiăng dơ̆ng. Giữ chất lượng, đào sâu kỹ năng và có chiến lược cụ thể. Kơplah tơlơi klĕ hiam thâo kơjăp tơlơi ngă, hmâo hơdră pơčrông ƀuh rơđah, lĕ mơneč mơ̆ amai Hoan hăng ană plei djuai mơnuih Tày, wai lăng pơkiăng iâu miên mơ̆ng pô. Ră anai lĕ kâo ƀuh klam ak amăng tơlơi ngă mơ̆ng anih ngă pơkra anai. Djơ̆ tơpă ƀing gơmơi ăt gum djru triam mai. Ră anai lĕ ƀing gơmơi glăk bia nao ngă pơjing anih pơkra hră pioh ƀañ rơmuăn. Sĭt nik lĕ bia công nghệ anai mŭt nao amăng anŭn kiăng hiam kơjăp, hăng tal dua lĕ kơčăng tơguan nao kơ amăng ayŭ hơdip, hăng tal hmâo ƀuh tơ̆ng lĕ kiăng pơđĭ mơta triam kơniam. Lu akŏ sang lĕ khĭn hơtai pơkŏ pơjing hợp tác xã. Pioh hrŏm hăng pơkŏ pơjing mơta triam miên, hơbĭr ñu pioh hmâo tơlơi pơkơtưn amăng anih sĭ mdrô. Kiăng lĕ pơthâo blung hlâo lĕ pơplih phrâo hơdră mơneč ngă hăng pơčuai hăng tơm anih hăng pia sĭ mơta triam. Ƀơi anŭn lĕ tơlơi pơmĭn gah mă yua công nghệ kỹ thuật amăng bruă lĕ ngă pơkra hăng hmâo ƀuh tơlơi klă hiam rơtuh hiam klă kơjăp. Ƀơi ƀao kơ mơ̆ng anai hmâo tlâo hợp tác xã ngă pơjing lĕ hơbĭr ñu, hợp tác xã Tài Hoan, hợp tác xã Hương Liên hăng hợp tác xã Côn Minh. Hăng hợp tác xã Côn Minh hăng Hương Liên ră anai lĕ pơkă hmâo tlâo pơtŭ. Miên hơbĭr ñu Tài Hoan tui hmâo gong bruă ngă arăng hma, hăng kiăt đĭ ƀơi lŏn pơkă hmâo tŭ pơthâo rĭm ƀao sa mơta triam. Hmâo pơtŭ, hăng lĕ tui hmâo bia nao sĭ pơ anih sĭ mdrô châu Âu. Pơjing kơ ană plei hơđong kơjăp pioh ngă dơ̆ng pla dơ̆ng phŭn hơbĭr ñu. Hăng kiăng lĕ ƀuh pơdah mơta triam mơ̆ng tlâo truh kơ rơma pơtŭ, lĕ nua hrui blơi hăng pơjeh ăt tui pơđĭ tui. Nhờ đó, miến dong Tài Hoan đã giữ được chất lượng ổn định. Yua anŭn, miên hơbĭr ñu Tài Hoan tui djă pioh hơđong kơjăp, pioh hơduah bia nao dơ̆ng amăng hơtŭm anih sĭ mdrô phrâo. Đến giờ phút này tôi cũng không nghĩ là mình có thể mình phát triển như thế. Mới đầu thì cũng Truh anai lĕ kâo ƀu pơmĭn lĕ kâo tui kiăt đĭ hrup hăng tui anai. Blung hlâo ƀing gơmơi ăt bưp lu tơlơi tơnap, samơ̆ ƀing gơmơi ƀu kơtưn huĭ tơlơi tlian, gir kơtưn ngă abih pran jua, ăt kiăng hrăm tơña, lu tơlơi pioh pơƀut nao tơlơi thâo kiăt đĭ, hăng lĕ amăng tơlơi plih phrâo. Với cái thế mạnh về điều kiện thổ nhưỡng cũng như khí hậu, được thiên nhiên ưu đãi. Hăng tơlơi tui ala lŏn hrup hăng ayŭ adai brơi pơpŭ klă hiam. Đại hội Đảng bộ thun 2020-2025, tring Nari pơkơjăp bruă pơjao phŭn gong lĕ kiăt đĭ ngă arăng hma, pla tơlơi tui hơdră ngă pơjing mơta triam pơƀut. Hăng pơjing mơta triam klă hiam kơjăp, pơwih anih sĭ mdrô amăng lŏn ia, hăng pia sĭ nao pơ čar rơngiao. Câu chuyện miến dong Tài Hoan từ triền đồi để ra được với thế giới chứa đựng Tơlơi ră ruai ngă pơkra miên hơbĭr ñu Tài Hoan hăng čư̆ kơtư, pioh nao ƀuh dêh čar, hmâo lu tơlơi thâo hluh ană plei djuai ania pơkŏn, tui kơsem lăng kiăt đĭ hơtŭm mơta triam phara, mơ̆ng pô hăng pơ anih sĭ mdrô amăng dêh čar. Cộng đồng người Việt Nam sinh sống ở Séc khá là đông và đặc biệt ở Praha thì rất là tiện. Khua tơpul mơnuih Việt Nam lĕ hơdip ƀơi Séc hmâo lu, biă lĕ ƀơi Praha, hmâo lu tơlơi tui gah blơi miên hơbĭr ñu anai. Kâo ƀuh anai lĕ ƀơi hơtŭm anih sĭ mơta triam. Samơ̆ ăt tui truh hăng mơta triam miên hơbĭr ñu Tài Hoan, anai lĕ rơkiao sa čô mơnuih lĕ pơthâo. Kâo mă yua lăng ƀuh klă yua anŭn lĕ kâo amra mă yua nanao. Pi lĕ mơnuih mă yua lĕ ăt djă pioh dơ̆ng tơlơi anai. Tui kâo lĕ yôm phăn lĕ kiăng lĕ pơthâo tui klă hiam hăng tơlơi tui truh mơ̆ng anih sĭ mdrô. Amra djơ̆ hơdră hloh hăng hơdră sĭ mdrô châu Âu ră anai.